Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Rohingya mozolum ókkol, Rohingya maa baf ókkol, Rohingyar mastor, daktor, moloi, alom, injiniyar, profesor, boro boro lidar ókkol, gorib dukki bái bondú ókkol. Allar waste añár mesej san fúno bazi ól. Búl forom ekkán, honó ekkán golti óile añí tuáñrattún maf sai hát zor gorí. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ó báiyain, Rohingyar mootor thík thíkana asé né soóna báiyain? Fura duniyair maze zeddúggun insán zat asé, ítarar bútore ho dhoilla moot asé, ar Rohingyar bútore ho házar dhoilla moot óiye soó. Tuáñra iín kéyal gorí soó, amol gorí soó, demak eçé do, sóiyi gorí. Ei Mog bagiye Rohingyare keéngorí théc marer, keéngorí théc arar yián soó. Ei bídiyo duniyán cúndor gorí first ettú last foijjonto soó. Mog bagir ekkini ekkini fuaya, 7 bosóijja, 8 bosóijja fua. Eé, amma, amma gorí gorí hañdera. Bonduk adde fisthíle boói no faredde, añçedde. Dheras findi, zuta findi ere añçedde, bonduk loi. Eçe hañdedde uggúa dahá zar, Mogor fua. Toi tumi naingai histiri ki ki dahá soóna? Rohingyare ki ki thécarar soóna, keéngorí thécarar? Mani Arkanollái, Arkanore Rakhine State banaibállai Mogor leda baicca foijjonto ostoro dóra faiyóm. Mog koum hoódde íbar leda baicca foijjonto ostoro dóribo, yían hoóiyore thécaradde soó. Rohingyare dhor lagadde, Rohingyare dóñk dedde, Rohingyare dhor lagadde, gín dedde. Rohingya, gín dedde tuáñrare soó. Tuáñra mouka faiyére, dec faiyére, dec árai félodde, dec loi nozano odde. Hóbor beggínor maze fúno odde no báiyain. Rohingyar gusto Rohingyaye hár, Rohingyare Rohingyaye tabbe gorí gorí ere, Rohingyare Rohingyaye furar. Zeto dhoilla hóbor asé, zeto dhoilla social mediat hóbor uçér, beggín Rohingyar gusto Rohingyaye hádde, Rohingyar moot Rohingyaye gorédde, Rohingyare Rohingyaye mittu gorédde. Ene, ó báiyain, RSO, Islami, Nosurullah, Munna, Abdul Hakim, e sair fañs guruf une Mongdur hárit maze azad gorí felail. Mongdur hári azad gorí felail. Hono misá hotá hoinne saiyó báiyain. Añí tuáñrattún maf sai. Tuáñra ziín hoiyó, tuáñra ziín goijjó, híin hoidde. Híin tuli dóridde. Mongdur hári azad goríyere RSO e ze sekkus buáiye, ze káthi dohol goijjé, iskul modarasa beggínor maze RSO r fuain, eé, gáthi bañdiyére táikke. Mongdur hárit maze sekkus buáiye, eé, Ruáingga óile eri diyé, Mogor fuain óile dóri dóriyére maijjé, dóijje, fusár asár goijjé, endilla endilla istori ókkol tuáñra no fúno? Fúinno. Tóile RSO ei sair fañs guruf une Arkanoré azad gorí, Mongdur hári azad gorí, ere eçe gór bañdí diyé. Gór inor maze Ruáinggare hefazot tone raikké. Ene? Hé, ene RSO. Dec azad gorí felail de RSO. Ei óite 40 bosór, 35 bosór lóti koumor itihásor maze jahad gorí aiyér de, dinor bútore asé de, hé, din kaim gorí raikké de, zuddo jahad gorédde koumollái, en RSO. Ene báiyain, toi tuáñrare bil daháiyere ehón RSO hoçé, sair fañs guruf hoçé. Ruáingga koumor uore céc kéla kélai baade, ekkuare ítara bus ói giyé goi. Gaththí buska bañdí ekkuare bus ói giyé goi. Ehón Ruáinggare lagai di, dec ekkuare dóngco gorí, ekkuare bus ói giyé ítara. Ene, to hodún bái ainde hoó, ARSA alikine zoriye dec báñgi, ARSA alikine sáan no der, ARSA alikine en no gorer, ARSA alikine en no gorer, ARSA alikine beggín goijjé báiyain. ARSA alikine ziín goijjé, ín tuáñrar, añárar bafdadar matá dhiañi giyé goi. Kintu añára ARSA alikinore no sini, sáan no di, ARSA alikinore modot no gorí. ARSA alikinore no sini, ARSA alikinore sintam, sáaijjo modot goittam, ARSA alikinor maze sáat ditam, ARSA alikinor maze, hé, baf báiyain ditam, fuain ditam, aziya Arkan azad ói zaitoi. Ei Rohingyar maa boinor uore endilla ottacár ói no faitto. Ei hodún bedini kafer Mog, hé, bedini kafer Mog une kolma ola musolmanor uzu suk tuli sai no faitto. Hono dino no faitto. Ene, tóile ei Rohingya musolmanor bútore tabbe onor zoriya Rohingya musolmanore Rohingya musolmane dóngco goijjé. Zikká saiba so, zeçé saiba so, ek eza itihas ín, ek eza itihas ín. Toi ARSA alikinore ki sáat dila tuáñra? ARSA alikinore ki faida goijjila, ki modot goijjila, ki sáaijjo modot goijjó? Ki ARSA alikinore hondilla goijjó tuáñra? Isti tuáñra to beggín fúnor. Tarfore Arkanor zobinor maze sina kúli diyére tigir óiye de íba honnú ARSA alikin. Ehón ARSU, Islami Mahaz, Nosorullah, Abdul Hakim Miya, Munna, ei sair fañs guruf hoçé Bangladecót aigiyói. Mongdur hári azad goríyére sekkós buail, hé, iskul modarasa beggín gáñthi banail ARSU e. Óine? Hé, ARSU, ya hoçé? Ya hoçé báiyain? Maa boinore ekkuare kaforore lagai di, tará beggún Bangladecót aigiyói. Hé? Accá, zouk. Ó báiyain, ehón óile cómo asé, aizó cómo asé. Ehón óile uza barái lo, nizor decór uzu kiyal goró. Ó báiyain, nizor decór uzu kiyal goró. Bangladecór maze hókumot zibá asíl, harazozzal hókumot íbare ehón foroz cíkar goríyere íbare decóttu dáfaiyé. Hé, buijjó né báiyain? Tóile ehón nuwa sórkar zibá uiththé, íbaye Rohingya musolmanoré sáat dibó incállah. Age Allah, baade Rosul, Allar rahámot íbar uore foribó, íbaye Rohingya musolmanoré sáat dibó. Sára Bangladecór maze zediggín dhoóñr dhoóñr modarasa ókkol asé, beggínor maze Rohingyar fuain ókkol asó. Rohingyar fuain ókkol cíkka protistanor maze asó. Dhoóñr dhoóñr modarasa zediggín Bangladecór maze asé, ítara sukór faní félai, hañdi hañdi, buzuri hañdi hañdi, Kurani ain mozin, tuáñra Bangladecór, hé, Hefazote Islam, Jamate Islam, BNP, einore tuáñra buzó. Tuáñra musolman, añára musolman, tuáñra añárar kolmawala bái, hé, tuáñra añárar hát kuthum bái, hát kuthum egana. Tuáñra kolmawala musolman, añára kolmawala musolman. Ek báiyer ek báiye modot no goille hone goribo? Allar hañsé ekdin dóra foribo, ekdin zuab diya foribo. Ó báiyain, añárar decán endilla dóngco ói giyói, añárar maa boinor uore endilla ottacár soler, tuáñra sóke dehór. Añárar decót maze añárar maa boinor uore beci zai zulum ór, beci kún hórafi ór, añárar baf báiyain haçi félar, maa boinain mari félar, beci zai zulum gorér. Iín hañdi hañdi buzó, fustar sabo, dhoóñr dhoóñr modarasat, hé, cíkka protistanot maze, iín tuáñra benar sabai sabaiyére, hañdi hañdi sókor faní félai félaiyére buzó. Tuáñra báiyain añáráre ekkána modot goró, tuáñra añáráre ekkána, hé, tuáñra añáráre buddí do, añárar decán añára keéngorí loit faijjum de, añárar decólla añára zan dile, zane dile kurbani óibolla añára toiyar así, añára jahad goríbolla toiyar así. Ó báiyain, tuáñra añáráre ekkána modot goró, sára Bangladecór musolman añáráre ekkána modot goró. Allar waste tuáñra añáráre ekkána modot goró. En hoói hoói tuáñra benar sabo. Hé, Bangladecór cíkka protistanot maze tuáñra hañdi hañdi buzó. Boro boro ofis adalotot maze tuáñra buzó. Ruáingga musúlmanor neta ókkol, cíkketa, lidar ókkol, boro boro bála bála mouloi alem ókkol, tuáñra Bangladecór musúlmanoré buzó, buzáiyeré Bangladecóttun sáaijjo modot soó tuáñra. Ó báiyain, añárar deccán keéngorí añára azad gorí fari, añáráre ekkána modot goró tuáñra, añáráre ekkána buddí foramorco do, añáráre ekkána sáaijjo modot goró. Allar waste tuáñra kiyamotor maçót maze zuab diya foribó, añáráre ekkána modot goró. Añárar deccán añára azad gorí faille, añárar deccánor maze añára zodi cánti gorí zait fari de óile, tuáñrálla yó bála óibo, añárálla yó bála óibo. Akérat maze faiba báiyain, Allar waste añáráre tuáñra sáaijjo modot goró. Endilla hoó hoiyóre benar sabo, hañdi hañdi buzó, hañdi hañdi fustar sabai sabaiyóre, sára Bangladecór maze buzó. Ó báiyain, Bangladecót zotto boro boro modorosa ókkol asé, eçe fottí modorosar maze Ruáinggar fuain ókkol asé de yían aññí zani, yían añáttu hóbor asé. Buijjó né báiyain? Tóile Bangladecór hókumot ehón zibá óiye, íbaré tuáñra zeéne faro éne buzáibolla cesta goró, íbar hañsé tuáñra dorhásto goró, íbar hañsé tuáñra riport zano. Añárar Arkánor mamela, Ruáingga koumor mamela, tuáñra sóge dehór bazi ól, añáráre ekkána uddár goró, añáráre ekkána sáaijjo modot goró, añáráre ekkána siyasot do, añáráre ekkána buddí foramorco do. Eilla hoó hoó buzó. Toi báiyain, Bangladecót maze zedukkún rifuzir kempot maze ei rifuzi ókkol zoma ói asó, beggúnottún cúde 1 lak hánik fua toiyar ó. Bútore bútore hoóggua maincé organization goríyeré 1 lak hánik fuain toiyar goró. 1 lak hánik fuain toiyar goró. Laçí súça loiyeré. Laçí súça loi 1 lak hánik fuain toiyar goró. Tuáñráre ARSA alekine sáat dibou. Tuáñráre ARSA alekine modot goríbou. Ostoro sostoro zaá lage, Allar hókum óile tuáñráre ARSA alekine dibou buli acá. Toi báiyain, tuáñra bútore bútore organization gorí 1 lak hánik fuain toiyar goró. E 1 lak maincé zodi se cúndor gorí e rifuzir kempot tiyai Bangladec hókumotor ezazot loiyeré, tuáñra zodi se ekkán demonstration goríyeré, zodi se wada hálaf goríyeré, añára Arkánor zobinor maze jahad goitto zaiyum, añára zane dile kurbani óiyum. Arkánor zobinollá, azadillá, musúlmanor dórmollá añára zan diyum, foran diyum, añára jahad goijjum. En hoiyóre zodi se wada hálaf goró de, endilla ekkán benar tulit faillé de Moge dhorai zaibogói. Ama etodin añára ki goillám, ehón to Ruáingga abar toiyar ór buli hoór. Tóile Moge kafere buzit faribó, dhorai zaibogói. Buijjó né? Yáte tuáñráre dhor lagar, gura gura masum baiccá ókkol foijjonto yá bonduk átot diyeré, deres findaiyeré, tuáñráre dahara. Toi báiyain, iínor itihas sóoya tuáñra. Hétolla hoóidde, rifuzir kempottún 1 lak hánik fuain toiyar ó, zane dile kurbani goríbou de, jahad goríbou de, Allar rastat maze, Arkanollá, musúlmanor dinollá, maa boinor bodola loibollá, nizor bor dinna hók loibollá, baf dadar dinna hók loibollá, hé, nizor thainasallá. Zane dile kurbani goríbou de, endilla 1 lak hánik manúic toiyar óiyeré ekkán benar tuli faron só. Sóon sikká goríyeré zehón duniyaire daháiba, duniyaire hoiba de, añára fura duniyaittún modot sai. Añárar decólla añára zane dile kurbani goijjum, jahad goijjum. Añárar dec añára sai, añárar azadi añára sai, añára uggúa insán, añára basi táiktam sai duniyair maze. Añára eto bosór fosad no gorí, añára eto bosór honó andolon no gorí, honó ekkán muhabela no gorí, añárare maitte maitte, maitte maitte, zulum goitte goitte, añárar maa boinore ottasar goitte goitte, añárar kessú no raké, fura duniyai deikkó, ehón fura duniyaittún añára modot sai, añára edúkkun manúic toiyar óiyi, 2-3 lak manúic toiyar óiyi, añárar decólla añára jahad goríyum, añárar decólla añára zan diyum, foran diyum. En hoiyóre tuáñra ekkán demonstration goró, duniyair maze ekkán dahó. Buijjó né báiyain? Tuáñra duniyaittún modot só, tuáñra duniyaittún modot só, Bangladecór hókumotottún modot só. Endilla goríyeré ekkán benar tuló, Allar waste, Allar waste añár ekkán onuród, biyadobi óile maf sai, Allar waste añáre maf gorí diba buli añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.